guys, mobilnya, guys. Mau dibawa pulang. Posisi Mendalo. Posisi di Mendalo, guys.